Yes. Ewande. Ziko. Tutenze. Eya. Ine ndi senior chief Sobilika 1. Mfumu yaikulu yopanda mudzi. Ndi anabanda 1. Komanso nduna yathu. Timafuna titaonana ndi abwana. Anyamata athu ena ndi ena ali kuno ndithu. Ndiye timafuna tidzamve kuti akukhala motani chikhalidwe chawo ndi chani monga ife mafumu kumudziko takhala ndi chidwi kuti tidziwe. Okay, zimwe diga. Sikomwe. Asime. Zikoneka tilowa. Anduna tikalowa mumonetsetsa basatseke. Namva kuti kundikovuta kubasa. Asatseke mpaka na muonetsetseta tu. Takula ndiana. Kathokoza bwana. Ngwambile Sikomwe. Bwana. Mabuya ndanduna. Ndanduna. Komene wantendele. Kobasa. Kuteka naye. Chizezo. Wewe kuno kajigonga uno kakhala kuno. Chizezo. Wewe wantendele. Ine ndi senior chief Sobilika 1. Mfumu yaikulu yopanda mudzi. Ndabwera ndi anabanda 1. Akuchifumu. Kubwera kwathu anyamata athu ena amene makatswiri amati akakwira bawo munthu kolokotakata samatakata. Tinamva kuti ali kuno. Anyamata athu odziwa kuvina kuti akavina atsikana mitu imayima. Tinamva kuti ali kuno. Komanso atsikana athu kuti akalowa mbwalo timamva kuti kunjaku kuli ndewu. Anyamata akumenyana tinamva kuti ali kuno. Kubwera kutufuna tizamve kuti kodi kuna kukhala bwanji ndipo chikhalidwe chawo ndi chotani. Ndipo kutsogolo kwake tsogolo lawo likuoneka lotani. Ndanabanda nati monga mmayi sicho ntanabanda. Soona ife tinaona kuti anyamata athu amene abwera kuno chifukwa tsiku lina akazatuluka azatipezanso kumuzi. Ndiye timafuna tiziwe kuti kodi kunoko mmene akukhalira. Akukhala bwanji komanso kodi akazabwera kumuziku tisawalandira bwanji. Ayi kuno akukhala bwino ndithu. Mwafika ndithu tiye ntiloweye. Sitakulandireni panje. Ziko kwambiri. Abaso efeso ndio tuchita kumfa kukoma. Kodi tupali chinthu chimene chatibweresa kuna anabanda. Poyamba tinakumbukira unena kuti anyamata athu amene mmudzi munomo angooneka kuti kanthake naye sakuoneka. Komano abweraso. Anyamata akuti amati akalowa mbwalo kuvina atsikana onse mitu imayima. Anyamata atsikana oti akalowa mbwalo atsikana ndikuvina umamva kuti kunja kwa bwalo likuli ndewu anthu akumenyana. Ali kuti ali kuno tati mafuna tizamve kuti kunoko kodi akukhala motani. Kodi apa mpoti tichita kufotokoza kuti akukhala bwanji? Amene oto akuoneka kuti akukhala bwino asine chifukwa kunoko akuphunzira zinthu zosiyana ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti akamachokera kuno imeneyo tingoitenga ngati ndi ku skulu kumene akuphunzira chikhalidwe chabwino kuti akatulukanso muno akabwerera kumene analiko akakhale anthu akhalidwe labwino akakhale nzika zodalirika sichoncho. Ndichonchotu ndiye mukuti bwanji?
asiniyo koma kulandiridwa kumene kukati tikulowamo titulukamo mmene mchipatu tinamva kuti munthu ukalowa mkati muno sumatulukanso ndi mata ndimamva kuti amasangalala nawe ndikulowa koma potuluka koma mmene talowamo zimatheka munthu oti alibe chifukwa ngati mmene tilife kulowaso kuno kunoko ndithu mwalandiridwa musakhale ni nkhawa iliyonse nanga inu mwala kwangati simunalakwise ayi ndifosa lakwa kapena mukuzikayikiratu asiniyo ndinabwinobwino moja apa tikathayizi tituluka apa pandoti mutu mabwana watseka mabwana asatseka chimene amangokupemphani mwina tikamalowa mmudzi mmene mumu sitimakhala ndi mafoni sitimakhala ndi mipeni ndi chida chine chonse chimene chikhakhale chobweretsa chitetezo chathu mkatimo ndiye kuti zimenezo katusi mwazisiya sitipita kuno kwino munaso akusechani kale tiye ndipiteni ndiye mmene ayankhulira bwana wakuti asamalola anthu kulowa ndi mipeni tsono ine mmene ndimalowa muno ndimayembekezera zokuti ndikumana ndi bwana atanyamula chibonga chachikulu ngati cha anthu nawo koma tona ndi chibonga chawo chaching'ono achisiyatu awawande kuti awaseja amene achisiya kale undunawo akapitiriza kunja tiyeni lero headquarters ya senior chief Sobilika yakhazikika pano pa Chichiri prison asiniyo koma tunde mukumveka phokoso anthu athu twambira alumwezi kumutikucha anthu ena amene sitikuwaona ali kuno yetu ndiye tikunena kuti programu ya Zakwathu imathandizidwa ndi mphamvu za Press Trust chifukwa atu programu iyo imapanga za anthu a mdziko muno Press Trust iso aini yake ndi anthu a mdziko muno ndifake Press Trust imakhala kalikiliki ndi zachitukuko ndi umoyo wa anthu a mdziko muno ndiyeno lero kuno kuchichiri monga mmene anenera anabata tili ndi mkulu amene amayang'anira kuno amene tikufuna kuti timve poyamba anene yekha zamba kuona ngati kuti ine ndikunama afotokoze dzina ndi udindo chabwino azungu kwambiri a mfumu monga mwanena kale udi ndi mudzi pakale pano monga tsiku la lero muli anthu okwanira 2600 moti mudzi wanu anthu ena mudzi wanu alinene kuno kuchichiri ine ndi assistant superintendent Julius Magombo mkulu ofalitsa nkhani za ndende mchigawo chino chakumwera anabanda mwamfatu tili ndi wamkulu ofalitsa nkhani za ndende ku chigawo chonse chino chakumwera chandisangalatsa kwambiri anabanda kupezeka kwa ife pano ndi chakuti akuti titulukanso ndipo titulukadi sipali bata asale kuno wina aliyense amene walowa kuchokera ku headquarters kwa senior chief Sobilika tituluka ndiyekota tiusani kumbali ya zachikhalidwe ndi umoyo wa anthu akundende kuno zikuyenda bwanji ndi chimene tabwerera ife kuno monga ndanakala mfumu kunoko ndi mudzi anthu amene anachoka ku mudzi kuchokera kuno kundende anabweranso ndi zikhalidwe zosiyana-siyana pena anabwera sono ife anabwera kuno tinazindikira kuti awa chilipo chimene alakwitsa ku mudziku koma ali ndi luso limene anabwera nawo lochokera ku mudzi mwa ichi tinatolera maluso osiyana-siyana kuchokera mzigawo zosiyana-siyana zimene anthu amene amachokera ndikuwakhazika pamodzi ndikuwaphunzitsa kuti luso limene lili akhoza kumapezanso ndalama kupyolera mu luso lawo lija kupyolera m'magule amene ali nawo kuvina kuti akhoza kumapezanso ndalama ndikukhala umoyo wabwino posapalamula munthu wina aliyense ndiyeno ndikufuna kuti musanapitirire ndikufuna kuti tiyambe taonera gule ameneyu kenako anabanda apitirize ni mafunso kuti tione kuti kunoko magule amitundu yosiyana-siyana zikukhalira bwanji limodzi pokhala zikhalidwe zosiyana-siyana
pali kufunikira kwina kulikonse munthu womangidwa anaba anthu akulira uko abwere kuno muku azifina munthu wamangidwa koma kumutulusa kukalima mbewu tapeza ena akuchapa magali moto kompa akukolola akukonza magali moto anzake ndizoyenera kuno kupulisa atiuze kuti kweni chikuchitika ndi ziyambira pati zimenezi chifake tafika kuno ayi ndizoyenera ndithu munthu wina aliyense ngakhale omangidwa amakhala ndi ufulu opanga chikhalidwe chakwawo ndi ufulu ovina kapena ufulu wa maphunziro ena aliwonse kuti upitise umoyo wake patsogolo mwa ichi tinaona kuti kuyolera m'magule kuyolera nkuvina akupanga apapo akhoza kukhalanso ndi ufulu opanga ndalama kapena chuma chimene chingathe kupititsa umoyo wawo patsogolo kuti akatuluka mu ndende muno ngati amadalira kuti kuba kokhani kumene kumabweresera ndalama akhoza kukazindikirano kuti kubaku mwina ndisiye ndizipanga za magulezi komanso mmene tikukhalira pa dziko pano nkhawa imakhalako ndithu nkhawa ilipo ndi anthu amene akabwera mu ndendemu amasangalatsa anzawo mkati komanso amazisangalatsa okha monga mmene mwaone amene akuviniramo akusonyeza kuti alibe nkhawatu akuvina mosangalala akusonyeza kuti sakukakamizidwa koma kusatira chikhalidwe mmene chimakhalira mmene akuyimbira ng'oma zawo ndi mmene akuvinira zonyaditsa kwambiri ndiyatapo mena bafotokoseramo ndaikani nyimbo asimiyo asanaike nyimbo tisanaike nyimbo ineyo pankhawapo ndiye ndigwirizane nawo chifukwa inenso tumene ndimalowa muno ndinali ndi nkhawa sindinakufotokozereni ndimangopanga zadala kuti muone ngati tili bwinobwino koma mmene ndimalowa muno ndinali ndi nkhawa koma mmene ndaonera magulewa anyamatawa mmene akuchitira nanenso nkhawa zatha
inu adindo osiyana-siyana amabungo osiyana-siyana kunotu kuli luso ngati muli ndi zochitika zosiyana-siyana inu tapezeni mabwana akuno ku prison akuwuzani kuti zochitika zanu zingati mukufuna ena kuti akusangalaseni tikusankhirani akuchosereni nkhawa program imene ya Zakwathu kuchokera kuno kuchichili prison apa amene takhazikika atu headquarters yakhazikika what's the Friends Trust exactly asiniyo ndiye mati tayankhula ni mati muli ndi funso langa ndili nalo anabanda silapatali ndilo ndirafunsa abwanawo koma mwachisisi kunja kuti anthu akumadzimangirira kuno nambala ya anthu odzimangirira ndiyochuluka bwanji kunotu namba yodzimangirira ndi 0 tunena kuti tisakane kuti ngati pale anthu amene amakhala ndi nkhawa ndi anzathu ali mu ndendewa chifukwa cha mwina amene anamangidwa pa khoti ndi moyo umene amakhala ku ndende kuno koma amapeza njira kapena ife ogwira ntchito ku ndende timapasira njira zoti azichotsa nkhawa
njira mwayo ndi magule amene tikulimbikitsa chikhalidwe. Kodi nanga kuli bwanji ino anzathu akunja ngati anthu amusinga anthu amundende akukwanisa kuchotsa nkhawa inu muzipanikiranji mukuzipheranji tapezani njira zosiyanasiyana zochosera nkhawa. Njira imodzi mwa iyo ndi imeneyi kuonera magule achikhalidwe chathu. Kodi abwana ndimene mwafotokozeramo pano nditanena kuti aliyense kunjako amene akuona kuti nkhawa zake zafika podzimangirira abwere asalowe kuno. Ndilakwisa kuti nkhawa zizathu amene nkhawa kunjako kunotu kulibe akuzimangirira olo mmodzi sakupeseka usimangirira. Ndiyeno nditanena kuti amene mufuna usimangirira kunjako bwerani muzalowe kuno pamenepo tilondola. Iya amene wawa asabwere kuno malo atha. Malo ali kuno ndi amene ali mkatiwa. Komabe chimene tingalangize chokuti tapezani magulu anzanu, magulu amene amapanga zachikhalidwe, magule athu ndi osiyanasiyana m'mamidzi mwathumu. Takhala nawo amenewo kapena ndinu anyamata mukusowa chochita. Takhala takumanani pamodzi tapezani ng'oma zanu muziyimba. Mwanjira amene nkhawa zimachoka. Ndiyeno anabanda mumalola kuti bwana wakhoza kusankha nyimbo chifukwa tumina magule wandi anu nokha azinzanu okwira nawo ntchito sadziwa kuti kuno kumachitika zimenezi. Amene wandi alole kuti asankhe gule sunawo amene amaona kuti akaphinjika pachichiri pano chifukwa tunapesa asilikali chimakhala ndi nkhawa. Mukunama inu mukakhala ndi nkhawa mukammenya mkaidi mukakhala ata ifeyo akasi zathu zipaja mmaziwa ndi za mchirechire ndeti makonda ukawedza ndeti onere makanja tionele makanja gule wankulu kuchokera kuno kuchichiri prison culture troupe. Dambwe limeneli dambwe la kunoli ndilokhazikika mutiona po matha program mwina mwini wake ndikhala ine sizikuziwika. Ine ndifuso anyamata wawo amene akuviniramu ndi chikhulupiriro kuti amatuluka kumakavina kunjako ena amachapa magalimoto pamenepa kodi tindalama timene amalandira akayitanidwa kuti akasangalasa anthuko timene toto kwenikweni timagwira ntchito yanji bwana. Tisanafika kumeneko kodi ndikoyenera anthu amene ali kunjako amakampani osiyanasiyana atafuna kuti athandizire kuti zimenezi zipitirire angatani? Ndiye mukamaliza kuyankha funso limenelo mwauze kuti ndalama zanuzo mukazipereka kuno mwayankha anabanda. Zomwe kwambiri anabanda funso lazenu kwambiri kunokotu magulewa mene ndanenera kale tikuwaphunzitsa kuti atenge ngati chikhalidwechi njira imodzi yopangira umoyo wawo kuti pite patsogolo. Nimapanga dalatu
Ndibano konesa watu wapangadala. Okay. Ya chabu magulewa kunoko kuchichiri prison. Okay. Tazimo kwambiri. Mwafusa fusabu no anabanda. Kunoko kuchichiri prison. Timatenga magulewa ndikumaphunzitsa anthu omangidwa kuti atenge magulewa ngati njira imodzi yopangira chuma ngati business. Ndemwe njira iyi anthu amene akapangidwa akatengedwa ndi magulu ena kunjaku kuti akagwirire ntchito. Timaphunzitsa kasungidwe ka ndalama ndi kagwiritsidwe ntchito ka ndalama imeneyi kuti ithe kupititsa patsogolo gulu limeneyi. Mwazina ndalama imapindulira iwo eni amene akuvina kuti akakavina kwina kwake timatenganso gawo la ndalama kumpatsa wina aliyense ngati munthu kuti azipeza zosowa zake pamene akukhala kuno ku prison. Ndalama ina timene tikugula mauniform awo ndi kukonzanso mayendedwe awo kuti akafikire dziko lonse la Malawi kulikonse kumene anthu amene wangayitanira. Moti mumafuna anthu amene ali kunjako atamabwera ndithu kuno kusapeza zithandizo zosiyana-siyana ngati magule komanso zithandizo zina zimene angathe kupeza. Ndipo zimenezo zili mbandondomeko kale zokhazikika ndithu pali magulewa tili ndi anzathu oziwa zawo otcherera zitsulo, tili ndi anzathu a carpentry, tili ndi anzathu amaluso osiyana-siyana. Mukuchitiranji zimenezi? Mukuchitiranji? Apa a prison tikuwaphunzitsa anthu wa ntchito zosiyana-siyana. Pamene tikuwaphunzitsa maluso amene wa mu prison tikupempha kuti anthu amene ali kunjako, anthu amene akatuluka kuno kundende, tiyeni tiwalandireni, tiyeni tiwapatseni mwayi onena kuti maluso amene aphunzira kuno kundende akationetsenso kunjako, chotero akapitsa kupitiriza chitukuko cha dziko lino kupyolera m'magule amene taonera pawa, kupyolera ntchito zotcherera zitsulo, ntchito zopala matabwa, ntchito zomangamanga, ntchito za ulimi ndi ntchito zambiri zimene akuphunzitsidwa panopa. Ndemwa ichi abale anga kumudziko alandireni anthuwa, tili mapulogalamu osiyana-siyana enanso anthuwa akamasuka amathanso kuyitanitsa abale amene analakwira kuti adzapepese ngati ndondomeko ina imene yosonyeza kuti anthu akhululukirane ndi anthu amene analakwira kuno kundende.